сэр информационный бирини кэрогот маңнай кылгастык сүрүн сонунтан. Бүгүнгүттен аллара бэстэх нерунгрид темир солун кайыскатынан билет атыга тагыста. Джекергенге сударыстыбы өйөбүлө быйылгыттан өссөгөңөдө. Билдирчинчи айтчы Сергей Обручев солунан экспедиция сагалыныга. Ирбулугар бүгүнкү күн тургунан күндөдө Чуукар оно корулан электр горовсы 5 гектар жерге 100 оюр бахары турар. Мантаханан 920 точка белетинер нэхлениага тинне экономика объекттергер куттал суухабатынан хебестен бу терба точкаларга отумуллар баттар үйөттен кетен көрөлдөр. Оттон Роспотребнадзор Нюрбатага салаатын үлөхеттере нэхленелях буннарга бахар буротун аналистылар кихи дорубьетгар жайына орон септях муңутур керчек кехеллелик кинемит балыгалык тохторго медицина маскатын кетерге онна тахаджа төхөкөлөрүнөн агаяктык жырга сүбөлүйлөр. Бүгүнкүттөн аллара бестеах нерунгрид темир солун кайыскатынан билет атыга тагыста. Бутугунан сахасерин темир солулар компания пресс-служба тетинерер. Поэхна нерунгриге дере унагы саңарча сайынылар плацкартный вагонга билет санында 1 тыгынча 6 мехак 5 түөт катчы, купега 3 тыгынча 6 түөт солковай кетеңер. Нерунгриге дере поезд күнөр үрүү жер болууга оттон атын кайыскаларга билети атыр жагын 15 күнөттөн сагалан атылыктыра. Быйыл сайын сунтар улугун кинигер суулу бетоннур эле беттерэхне ахтык барар. Местетигер үле хамытын улустаа корреспондентибиз Нюргана Хачасова билисте. Селенне кийин улустатын темен телях бетонунан кутуу үлете омуна суок күннери түннери бара турар. Суолу каачы ийга өрүмөннээхеңе улуус уонна олоктоок жахалта кыттыга сүбүлээхиннеринен барыта 30 миллион солкобай көрүлүбүт. Улга пока он кийлерийдер. Ал он кийиттен түр дабыланы студенты дороголары кыламбыт местный улахта улаттырылан үлөтө жабыт үйөрөтөн көрдөрөн жеби курдук бул сая балтыратыгынча куп кутулдукта буголга Суулу оңороочулар главстрой комплекстерилте үлөхеттере агыс 100 метрени кутуактара ону теңе суол кутуутунагы канаабалары бордюрдары тротуардары сетерен оңоруактара сүрүүнө дээн аныгы материалынан композитный арматурандан үлөнү ыйталдар темир арматура бомбакка композитный арматурандан баттырыт аңа материал аңа материал характеристика тахар үчүн деп бээдин көрдөрбүт улугун эти чепчик жаганнах разрывка кытаанах ден композитный материал дейін бұл айдалы. Манасерге аэропорт екі барар солуңы ғуды әлі серге сетені әрін барыда 900 метре керчіктәк солу бетоннағынға сұнтар селеттерікті де ұлсан үрелер. Сол бөгтінің ұрағдалары жөй бұл особенно масыналық жанлар көшігей. Кейі масыналық бұл бейді білер қол қоғанын атақты икке тақтақ кей хөтші бейді бәді бейді. Қуамай ғоға олар бұқыр, ауайта қайды бейді көріңі ба. Суолу оңороочулар сайыңылыы туран бербит күннери баттаха күргөмнактик үлөлийлер Нюкуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениете сунтар. Билүү улугун ченекен эхелиген олуктоого Семен Николаев хайыстуа теринен үлөлээбите үхү сылыгар барда күн бүгүн субайды нередин фермер сүүстен такса төбө ынак сүхлях. Сеттеминнеқа харсырдаңы ұғам ғанжықсыттар үхуелер бірді бейлері 14-ті ғынақты ақтар. Онтон күннеғы ұғам 500 биохан литераға тәңнеғер мантан ерейдері ахаталлар атынын сөбілуге тұттараллар. Сетте оны сайынығар Хылжар Розалия Филипповна үйяңарыттан орды кем ұстата ұнақ сөйі ететігер үлелдейір. Кыржағас кейі білеген дәттетіне қара харсырдаттан фермаға онтын оғыруаққа. Аны аттынағы тұйға сирасты ойор. Эти құрдық сайылығы даярқа туаққа да бер бәппен дейір. Үз боламыт үлелейбет күнге білейлік кете үліп. Хайығы түгі. Онтын туаққам сағатынақ түрәтіңдер ұздойдығыт. Сайлы көшігей, оғысылырды бұд, құртыз қалақ бұд, қабачоғылырды бұд, тәлбәк, тәлгірап бұд тәлбәк. Үс сылтан бәттік Семен Николаев қағайысты батерінен үлелдейір, субайдың нерейдейін барыта сүйістен тақсы төбі күн бүгін сәттеміне қа тұрар. Фермер кейі өсі кәңір сайдар соруқтақ, бүгіннерге менсіл қос ұйтар конкурсы қарқыттан 11 миллион граны ғылары етісті. Төле мен оны қотыны ұлары. Баға баған. Кенгатар баға баған. Ол кылдары болар. Кылдың еріні. Үлілі қынады. Ұлыстарымыя
Бүлүлуу гарбайыл үйкке 45 тыгынчаттан тақсат туанна билингите былан тёрдан бир бірхэнга тиді. Ютуттар атчылар соғы топка лырсы бүлүйтенне ойгу кооператив тарықытта үледейлер. Онтын үйттүген нәх күнлерге үрінгелге үрүйелі сүйрер, үрін азделей араға болан олық доктор готейер. Үйкпіт хранениеті олыс тен кірап, окурдық 3 күнттен ухабат, олығын бігі жомбуд бігі натуральны үйкпітін албат. Оно было рын улус бюджеттан почти 11 миллион курдук качча көрбүппүт. Именно саңа оборудованияга ол курдук переработка, стерилизация молока деген олата бу биги үйүппүт. Бүлүү үйтө 6 ай хранение лах болорун курдук. Бир оборудование утун сый бүлүүгө турурамбыт. Билигин үлүтөн эребит. Тесирин үлөхү жана бир дөкүн өрөбөккө кыхын устата уурулаа кахастак болары ити курдуктөрү жаргы өрө тутан өбүгө ситимин салгыллар. Александра Кабычарова, Саха телевидениете, Бүлүү. Әлбәх өңенің ұрыр кейін урбанеттірген Амытофия бүгінші Кускайға ғылыны Тустақ офиғы Ярославский ұлысадын 30 сәтті нөмірді әжетігер ұлықты атылыр. Манна урбан әйгетін бірісті вителдергер өңенің ұрыр 12 түнлік үлеліе Ноха сүйсір бәхетті сударыстыванай муниципальны өңі көрілі. Бір түнлік тосқылынан бизнес регистрациялағын сир сығынна ғытын нолуқ сұлыспатын документын оңыттыру қағып. Бо офиска государственный, оно муниципальный, англорун холлалар, оно таханан холлавра бо Якутская энерго, водоканал, Сахатранснефтегаз, курдук холлавра ресурсы снабжающие территориалы англора эмиан холлалар. Прогнозны неделя ортотнен хетте хуш заявитель обслуживающий кныга сылга отот алта тинчатан тахса холлавра англонадир именно заявителлер бо офинан ахтар. Джекергене Хударыстыбы өйе біле бұйылғыттын өссі көңәті, кетінші 19 сылғы ғолым ұтыларға социалны үтілі бір ұлатты. Кімден аттаға кене? Кімдені? Крачан кейтін сырлатчы сыллан ылан Мария жолынан тұрымныр. Аның еустроевтар үз бұқадыр уаллах, Джекускай сайдам ғалам. Желяқтар күтілях қыра кейлерін Антон Генаттан бары кені тула көтелдір. Бел Андрейдах толик қарақтарын арар баттыр. Мария білігін оғыларын көрін жетігір оларар. Қамнастақ бұлатшы талатшы кейлерім ағалар әрім. Онтон күндегі ол бұнада үгіз. Аны тұран 2 қостоқ жиелерін ипотеканан ұлбыттар. Қатып сұлтан социальный пасуабия білі әбілден ұлахан көмі болы дәлілер. Үлебіттен үсі соцтырақтың әме пасуабия алабын. Ол көніттен үсі бұл 16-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 
хылга онон сударствотан өбүл бысылтан кен хабаннам. Бастыга оламут бидер иде ылбыдаларга бир биремелах көмө 33-чаттан такса болла. Икис крашандара түрөтөгөнө кергенилер е капиталдан 31-ганы ылалар. Онтон үйс олон ноқтырына ыйдағы пасуабие 16-тыгынча 9-6 салковай кетенгенестем. Маннык төлебір оғылыра үс сағын туылыр дере беріллер. Оны тағынан үйс онтон келер оғытыры өтіғіне ипотекалақ жоңы 405-тыгыншаға дейе өлілен әбетер толыру естерін сабынықтырын сөп. Манна дағатан әттәққа бүгінге қолбоан түгінші 200-тен тақсы ғыл социалай төлебірі ұлан олырыр. Адрестақ көмәні терді салғанар. Екатерина Омосова, Джулус Негентиев, Чекускай. Бұрғанғы ғытылар сақасырын ұроттырын аңюта, Азия ғылырғар білімнені ұстол аңютын бұраблатығыр ұлар е. Бұ анада атын бап простыры. Спорт министерствиетін коллегетер жүлістілер, ол күрдің бір бастықынан сақасырын ұроттырын аңюлара аңбастан қаған ұтылы бұдыттан сағылан бірәдеген қаттан көрірі көпсеттілер. Бөйтені спорт бетірендері көтіктілер. Манна тілді бітінен күріқті Она бы себе то хсусто говорил, гитары ходят, он это на клема мы коллеги, а эти вопросы говорят так, потому что она там была, она и когда он чего бы кого лаха сахарит рин, юсулах, юбилейн кошетария, эми барганга ирген клен, биека ототус сахарин спортивная не доработан чё.
Нуча географическое общество тан сахасеринага салата. Билдер чинчиячи Сергей Обручев солунан экспедицияга барар билимнелер. Бастакы бөлөк усняра бөлөгиттен индигир рисустун моторда хоңочонун айынныга, онтон 200 бөлөк учон айдары Сергей устуджоннар оны скола олары мие усняраттан кая маршрутун тутухтара. Бу үхүс тустаг экспедиция болар итерэри нуча географическое общество тан граныгар бастакытын ыдылар. Былгы экспедиция була 6 оборот, 5 ого томторосколатыттан, 1 ого уснеросколатыттан, эти олар постоянно мингытта тенге үлелехен, крайбытын үреттен интерьер кироголар. Вообще маннык экспедицияларга хаджар оларга даганы, вообще оларга наха тухалах. Амма луғын атырбыт сағыл сығы қону тұттан болулы бұт револьвердар, гильзалар, оны гранаталар. Бұл седағы экспонаттары Ярославская атынан түмелге. Гражданская сәриджа роя, кығыл армия хамандыра Иван Строт түрәбіті сүй сүрбе 5 сылы гранамыт бұстапқа тұрдылар. Елизавета Васильева салғыр. История бүгінсегеттеққа түйінші тоғысы сүрбеу сыллаққа гражданская серисағынан баға сағыл сығыға, күйінгі тоғыттар тымныға Иван Строт әтерәді Пепеляев генерал Жағайыр үрімлері дұружиналарынытары оң ағыз күн оқсыз бұта. Ол түмігір Пепеляев шынаны жүкузгайға тиер күйін бұған, кейін қорақ үрімлері үлтүрітер ұлахан бөлік тәрелергер түйі бол бұттара. Кин кора карлыбат гражданская серия жаруя быстапкага серии сабинтеге Иван Строт туз сылабара онна Национальная библиотека фонду танылылыбат седах кинегенер баллар. Шахматуга бар доската. Онна арен кордыққа егеде хруктах. На память Строду от братьев Арнаувичтен хруктах. Ол тимеддер боллағына эти сағыл сығы сығыдыттан боллы ұтықтар малдар эти барта. Быстапка сөбір чағылға экспонатынан сағыл сығы сәрейтін күттілаға, кәннеке аға дойду сәрейтін әмия аспыт Александр Бадяга, олы бетер пулеметчік Саша кетесілжі бұт кейтелі болар. Александр Бадяга бұ кейтелін кәннеке аммаға сәтті оны сыларға кәлесілжен бәйті бәліқтен қалар бұт. Бұ кей ата Нұллаға дейді, оны аммалы білерлі. Оны болғанда бұлығы вешенске қора көл бүті. Құрат күтіктігер, оны тұрға құрқыз бәріпті. Оны мен аммаға пропаганда, оны агитация дейілдігі үйлілі олығын еті. Хылын чөлкі әйтем, оға ағуан 6-ду, ағуан 7-ду хыллаққа ағал бұппыт кені өлігін. Бәйті ол оны мен өлікпін сағыл сығығы көмін дейбітеді. Экспонаттары бардың Амма Луғын музейттің ағалылар. Туста гражданская серега намыт түмел 1904-дан сыллақтан селестардыр. Серега мегер үлеті тоқтан барын 1972 сыллаққа саңалы түн намыт. Онтон кейін көрі көтерілебіт бұстапқа сарсын арылы, итенне лоб күрдік бейрі үләле. Елизавета Василева, Жылысына Кентев, Бүгінгі соның мұдетіннек, бейгі бері бетін көтітімен, әтәңе болуын.